Я АллахӀ, Элчан умматах делахь тхо. Я АллахӀ, могаш боацаш бола унахошта моаршал далахь, хоза паргӀато ялахь. Я АллахӀ, бусалба кераста наха юкъе даьржа долаш да из бала. Я АллахӀ, лораде дезаш санна оаха фарзаш ца лорадар бахьан долаш, Элчан суннат оаха лора ца дар бахьан долаш, Ӏаьса долаш долча хӀамах тхо юха ца кхетар бахьан долаш, Ӏаьса долаш долча хӀамах тхо ца кхерар бахьан долаш, гӀийбат дарах тхо ца кхерар бахьан долаш, зина дарах тхо ца кхерар бахьан долаш, я АллахӀ, хьай халкъа тӀа эгӀазваха волаш, хьай халкъ хӀалакдеш, из юкъе даьржа ма хилийта аз, я АллахӀ. Я АллахӀ, хьона тхо дукха дезаденна, кхы а дукха оаха Ӏибадат дергдолаш, кхы а дукха тхо хьога делхаргдолаш, кхы а дукха тхо хьога кхайкаргдолаш, кхы а дукха тхо хьога хьасталургдолаш, я АллахӀ, оаха тоба дергдолаш, тхоай даьча хӀамашта тхо дехке дергдолаш, я АллахӀ, хьона тхо дукха дезаденна, иштта тхона юкъе даьржа хилийта аз, я АллахӀ. Я АллахӀ, хьона дукха везаш вола Хьабиб Мухьаммад пайхамар вар-кх, صلى الله عليه وسلم, ший наьна кийра ваьннача хана ший уммат хьогара дийхадар-кх цо, я АллахӀ. Дунен чу волча хана ший уммат хьогара дехаш вийлхавар-кх из, я АллахӀ. Ше дӀакхалхача хана, валаргахьа халонаш йолча хана, из дистина ший уммат хьогара дехаш вийлхавар-кх из, я АллахӀ. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа ший уммат хьогара дехаш хьона сужуд даь велхаргва-кх из, я АллахӀ. Цо дийхар Ӏа цунна лургда-кх, я АллахӀ. Ший умматага бала кхоаче, ма гӀайгӀане хургва-кх из, ма саготон чу хургва-кх из, я АллахӀ. Я АллахӀ, хьайна дукха везаш волча цу Хьабиб Мухьаммад пайхамара духьа, صلى الله عليه وسلم, Ӏазапаца ма лацалахь цу Элчан уммат. Я АллахӀ, тха Ӏоасал бахьан долаш, مثقال ذرة, зӀамига долаш да Ӏа тхона Ӏазап лой, Ӏа деннаш дола Ӏазап ла тхо дегӀамаш дац хьона, я АллахӀ. Я АллахӀ, хьай возаллай духьа, хьай сийлаллай духьа, хьай цхьалаллай духьа, хьайна дукха везаш волча цу Хьабиб Мухьаммад пайхамара духьа, صلى الله عليه وسلم, хьа сий долча калама духьа, хьона цӀена Ӏибадат деш долча малайкий духьа, я АллахӀ, бийсан тахӀаджуд ламаза хьасо ма булаш, кхайка ма беззара хьога кхайкаш болча дикача лайна духьа, белха ма беззара хьога чӀоагӀа белхаш болча лайна духьа, я АллахӀ, тха дуӀайна жоп далахь тхона. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.